Bruits de gâteau. Aujourd'hui, nous allons faire des bruits de gâteau. Première chose que nous faisons est la masse. Ce sont les ingrédients. 2 et 1/4 tasse de farine. 3 cuillères à café de levure chimique. 1 cuillère à café de sel. 1 tasse de sucre. 1 œuf. 1 tasse de lait. 3 cuillères à soupe de beurre fondu. 1 cuillère à café de vanille. Et confetti comestibles. Pour commencer, mélangez dans un bol la farine, la levure, le sel et le sucre. Autre part, dans un autre bol, mélangez l'œuf, la lait, le beurre et de la vanille. Puis ajoutez lentement le liquide mélangé dans le premier bol et mélangez bien. Quand vous obtenez un mélange homogène, ajoutez les confettis. Enfin, versez la masse dans un moule et mettez au four préchauffé précédemment à 175 degrés Celsius pendant environ 40 minutes. Glace de vanille. Les ingrédients sont 75 g de beurre, 250 g de sucre glacé, 1 cuillère à soupe d'essence de vanille, 2 cuillères à soupe de lait. Procédure. Maintenant, ajoutez le sucre de vanille et le lait. Battez pour 1 minute à faible vitesse avec prestige de l'article au mélange. Chaque fois le vitesse moyenne haut et mangez pendant 5 minutes. Nous avons besoin de barils pour le bruit. Procédure. Desmicacez les gâteaux déjà faits. Ajoutez le mix avec une tasse de glacé à la vanille. Prendrez environ 3 cuillères à soupe de mélange à gâteau et de la forme de la veille. Mangez en haut dans la revêtement le chocolat et clouez dans le fruit. Vous le jetez dans 20 minutes. Submergez les bruits après dans le mélange de chocolat et décorez avec des morceaux de couleurs. Et voilà! Bon appétit!